Ringhori, ringhori. Phaimani noro? 6:30 rogo phaikha ta, ta. 6:30 rogo phaikha? Vote ma riya kho tabuksa? Ma riya kho. Masa phano rwda rwkha? Riya kho. O, bo center kwlai mo? Ha? Bo center kwlai? Mo da? Ko mo Ramnagar. Bwswk number bo? 33 wngana. 33. 33. Nini mung khe? Ani mung Rinku Debbarma. Oda wngkha na tamo? 5ta o. 5ta o. Ma oda wngkha vote nini? Wngya kho. Kebo phano rwma rw nukha vote do? Riya kho. Riya kho? O, bwswk rok bachai, bachama bwswk lo ler khna? Adha ghonta. Adha ghonta wngkha na? Phungni thekno phaimani? Ma riya kho? Ma riya kho. O, bo jaga mo vote center? Mo 19 Chorilam. Bo kami boro? Kami Ramnarayan Thakurpara High School. High School na? Bwswk number o? 33. 33 na? Mung sagadi? Binod Debbarma.